Sen in treno, no? L'è un tipo ben distinto, no? Sentà in treno, lì sentà, no? Co sto boceta picinin, tuto ancora in fasa, in braso, no? A na fermata na signora la monta su, la se senta proprio di fronte de sto tipo, no? La se senta lì di fronte, la comincia a vardar, no? La varda el boceto, lo varda. "E me scusi, me scusi, ma xe un masceto?" "Sì, signora." "Mama mia, ma quanto belo xelo quel puteluto, ma varda che ganasote rose che ga, ma xelo suo?" "No, signora, no xe mio." Dopo un fià: "E me scusi, ma se no xe suo, el xe de qualche so nevodo?" "No, signora." Dopo un altro fià: "E me scusi, e me scusi, ma varda quanto belo che el xe, varda che ocioni che el ga, mama mia, lo magnaria, ma se no xe gnanca de qualche so nevodo, el xe de qualche altro so parente alora?" "No, signora." Dopo un fiantinuto ancora ea: "E me scusi, me scusi, no vojo disturbarlo, ma se no xe suo, de qualche so nevodo, de qualche so parente, el sarà de qualche so amigo alora, me diga, me diga." "No, signora." Dopo un altro fià ancora: "E me scusi, ma alora, ma de chi xelo sto bel putelo alora?" "Signora, mi so un rapresentante de profiatici, va ben? E questo qua a xe un reclamo, gala capìo?"